Saluton, mi estas Babelis Moi. Bonvenon al nova episodio de A Healer Only Lives Twice. Las foie mi ludis ĉi tiun ludon per la japana lingvo. Kaj mi ne rimarkis, ke eblas ludi ĝin en la angla, do mi volis fari tion almenaŭ unu foje. Por ke vi eble, aŭ almenaŭ mi havos pli bonan ideon pri la ludo. Do mi... Ĉu vi havas pli bonigi ion? Ŝajne mi jam faris tion, kaj mi ne plu havas sufiĉe da poentoj por plibonigi alian aferon. Kondo, kion mi plibonigis? Nu, kelkajn aferojn. Ho jes, torĉoj estis tre gravaj, ĉu ne? En ĉi tiu ludo, mi memoras nun. Okej, do mi komencos la ludon mem. Mi elektos normalan regimon. Ĉu vi estas ĉu vi vaka ĉu vi dormas? Ŝajne vi havis malbonan sonĝon. Ne zorgu, mapi kavojn estas facile. Ne vere estas kavoj, se mi ne povis trovi pli bonan vorton lastfoje. Ni iru dum la monstroj dormas. Koŝmaro, tio estas la vorto por malbona sonĝo, kiun mi povis trovi ĉi tien. Do mi estas la resanigulo, kaj mi devas protekti la soldaton, la militisto. Tio devas esti la lasta areo. Ŝajne la mapo finis. Ni revenu. Ho ve, ŝajne ni devos batali. Okej, do nun mi devas vi faru la resanigado. Resanigon. Do mi povas resanigi iun. Jen. Iun parton de la korpo de mia amiko per ĉi tiu sorĉo. Mi povas havi pli da spertpointoj per ĉi tiu. Per iom da mia source pointoj, do mi devas ne fari tion tro ofte. Oh jes, kaj kun la tion mi antaŭe ne komprenis, ke mi povas elekti la celon por ataki por mia amiko per la rado de mia muso. Kion mi povas fari? Mi devas maldekstre klaki por plibonigi ion. Maldekstre, mi jam faras tion. Oh, nun mi povas. Jen, mi plibonigas mian normalan sorĉon. Okej, bone. Kio estas tio? Mi povas krei novan aĵon el la aferoj kiu mi kolektas. Ekzemple, pro tio mi devas resanigi. Okej, nun mi pli bone komprenas. Okej, kaj la ruĝa ŝtono povas venki tiun malamikon samtempe kiu restas. Kaj jen la torĉoj, kaj kiam la indikilo estas malplena, mi perdas unu torĉon. Jen, se mi povas trovi torĉojn de tempo, ekzemple tie, kaj mi povas teni la dekstran butonon por iri pli rapide, sed tion mi ankoraŭ ne bezonas, ĉar mi bezonas la tempon por kompreni, kio okazas. Okej, do mi havu pli da spertpointoj. Kaj mi povas konstrui eble alian aferon? Jes, pocion por havi pli da sorĉpontoj. Kaj se mi trovas alian etan bastonon, mi povas krei tion, kiun konstruas ŝildon. Nu, konstruas aferon, kiu donas ŝildon, fakte. Estas diversaj aferoj, kiun oni povas fari, ŝajne, sed mi ne povas ankoraŭ ne povas fari multajn.
mi simple resanigo kai havu pli da sorge pointo e spert pointo e facte ĉar mi ne bezonas multe resanigi. Ok, do tio montras kiun parton de la corpo de mi amico atacos tiun monstron. Nun estis la capo. Do kiam mi povas lerni nun? Mi povas havi protectan shieldon. Mi povas... Ah, mi povas resanigi tion post 10 secundoi. Tio povas esti bona, ĉu ne? Ne, mi volas... Yes, mi volas fari tion. Do nun mi provos. Do post 10 secundoi, ĉu mi povas vidi tion ie? Kiam okazos? Eble... No mi ne scias. Oh, jen, jam okazis. Ok, nun mi povas teni la dextran butonon iomete por rapidigi tion alla ludaron. Bone, do mi venkis la unuan nivelon, la unuan batalon. Oh, kaj nun mi ne plu povas uzi tiun ruĝan ŝtonon. Oh, ni uzu orb, do... oh, momenton. Ni uzu ion aferon, post kiam ni atingas novan torĉon, diris mi amiko. Ĉu mi povas krei tian aferon? Orb, estas... momenton. Jen, nun mi povas kontroli. Oh, mi povas fakte krei novan torĉon, sed estas multe koste, aŭ malfacile kreebla. Kreeble. Ne, ŝajne mi ne povas krei... do, kio estas orb? Orb. No, ne gravas. Nur estas unu torĉo, do mi ne scias kion fari. Tio fakte estas tre grava afero. Do, orb devas esti... Mi ne scias fakte. Orb estas ronda afero, se mi ne scias kie trovi tion. Mi povas lerni novan aferon. Ah, per tiu afero mi povas havi hazardan pocion. Tio povas esti bona. Jes, mi volas fari tion. Jen. Bona, ĉu ne? Ok, ups. Mi ataku tien por trovi tiun torĉon. Ĉar mi pensas ke ni malvenkos se... se mi ne plu havas torĉojn. Ok, mi trovis la torĉon. Ĉu mi povas konstrui interesan aferon? Mi povas konstrui pli da resanigo boteloj. Tute ne povas konstrui torĉon. Heater. Oh, tio plibonigas la defendon de mia amiko. Kaj mi ne havas multe da sorĉ pointoj nun, eble dependas de ĉu. Dependas de ĉu estas nokto aŭ tago. No, ja tie. Ok. Do, ok. Mi ja havas multe da ĉi tiuj aferoj. Per kiuj mi povas konstrui resani botelon, sed mi ne vere bezonas tiujn, ĉar mi povas havi botelon per tiu kapablo. Sed ĉar ofte estas sorĉpocioj, mi scias. Kion mi povas fari nun? Mi povas havi pli gran...
Mi ne scias. Se ne mi ne bezonas ion de ĉi tio afero. Mi simple plibonigu mian sanig sorĉon, kiu resanigas ĉion. Mi ne plu havas multe da lumo, mi zorgas pri tio. Ataku bonvolu. Bonvole. Do mi pensas ke ni jes, mi malvenkas nun. Do mi certe devas eltrovi kiel batali tiun mallumon. Kiel havi novajn torĉojn aŭ havi balon. Ŝajne ni bezonas balon, orb, kiu iel kiun iel ni devas uzi kiam ni trovas novan torĉon aŭ uzas novan torĉon. Sed resanigulo vivas dufoje, do mi povas provi denove. Oh. Mi ne scias ĉu tio estas la ideo, ĉar mi povas ĉiam fari tion. Do estas la sama komenco, do ni ne spektu denove. Jen. Oh yeah. Eble la ruĝa ŝtono povas esti la... Nu, mi uzu ĝin tuj. Jen, bum. Kuru, diras mia amiko. Mi ne scias, ĉu tio estis bona ideo, fakte. Eble nun mi tuj estas kontraŭ malamikoj tro fortaj. Jes. Post kiam ni akiras novan torĉon, ni uzu balon. Mi diras balon, se ne estas bona vorto. Okay, mi bezonas la... Uve! Sanigu. Ok. Kion ili atakas? Jen. Mi volas havi ĉi tiun. Ĉar mi pensas, ke mi bezonas tion. Kiom kostas? 25 sort... Oh, ve... Ne, tiu atakos... No, mi bezonas fari tion rapide. Ok. Mi bezonas trovi manieron por havi pli da... Surge pointoj. Ok. Trovu balon ie. Krom tiuj ruĝaj ŝtonoj. Eble tio estas balo. Aŭ ĉu simple estas ruĝa ŝtono denove, verŝajne. Oh! Eble mi klakis tiun lumon. Kaj kiam kiu aperis kiam mi havis la novan torĉon, eble tio estas kio kion volis diri mia amiko. Mi ne certas. Ok, bone. Nur estas du atakantoj, ne, tri atakantoj ŝajne. Jes, la nokto ekas, do nun mi havas pli da sorĉpointoj. Bone. Ĉu mi povas... Oh, mi povas konstrui ĉi tiun pocion, kiu donas kuraĝon. Al momenton mema. Mi rapidu. Oh, ve. Jen. Kiu povas... doni kuraĝon... kuraĝon al mia... animo... animo? Amiko. Fakte mia amiko pli malpli estas mia animo, ĉar mi estas resanigulo. Oh, kaj dum la tago mi la vivpointoj mi rehavas miajn vivpointojn. Jes, jen, aŭtomate.
Do nova torcho, ĉu estas tiu lumo denove? Ne. No, mi ne bone komprenas kio okazas. Mi bezonas multe pli da esperpointoj. No, sed fakte mi jam... Ne, mi tute ne certas ke ni havas sufiĉe da torĉoj. Do kiujn aferojn mi bezonas por havi... Ove. Okej, do provu havi tiun torĉon unue. Ĉu tiu stelo signifas ke ĝi atakas ĉion? Mi ne scias, sed mi ne ŝatas tion. Mi preparu mian resanik sorĉon. Oh jen, oh jen. Oh, ĝi nun mia amiko brulas. Ĉu tio... Ah ne, ne daŭras eterne. Okej, mi povas... Un momento, mi debas atenti. Tio bonas, tiu sorĉo, mi bezonas tiun. Okej. Mi volas pari mian aferojn por provi... por povi konstrui... Yes, por provi kontrabatali ne krei torĉojn. Okej, do preskaŭ mi havas novan torĉon, do mi povas provi Jes, aperas lumo. Ĉu mi povas klaki ĝin? Kion mi povas fari? Mi ne scias kio okazas. Ŝajne ne faras ion pri miaj torĉoj tute. Ĉu mi havas novan? Mi ja ankoraŭ havas multajn. Do eble io bona okazis. Mi ne scias kiel. Okej, bone. Ŝajne mi ankoraŭ travivas. Kaj per ĉi tiu mi povas eterne plibonigi la atak-pointojn de mia amiko. Tio bonas. Ni denove brulas, do mi resanigu rapide. Mi ŝatas uzi ĉi tiun sorĉon. Povas esti tre utila. Kien mi povas vidi kiom da sorĉpointoj mi havas? Ah, jen. Preskaŭ sufiĉe. Oh ne, fakte tiu lumo signifas ke ĉi tiu sorĉo aperos baldaŭ. Do neniel rilatas al la torĉoj. Do mi ankoraŭ ne scias kio estas... No, bone. Mi volas havi ŝildon. Aŭ mi volas povi krei ŝildon, mi diru. No, mi tamen povas klaki ĝin, ĉu ne? Io okazas, mi resanigas... Aŭ ĉu simple hazarde ĝi okazas, kiam mi klakas ĝin? Do ĉiuokaze mi ne havas novan torĉon, aŭ io... Io tiel bone... Bone... Ne, kiel fari tion? Mi simple havu la... spertpointojn... de la cetero de la nivelo. Mi havas la ideon, ke mi preskaŭ ne povas malvenki, se nur estas unu vico de malamikoj, do mi povas uzi tiun ŝancon por havi pli da sperpointoj kaj trovi pli da aferoj. Eble. Tio kostas 29 sorĉpointoj. Mi ankoraŭ ne havas sufiĉe. Ĉu mi povas... Ne, mi esperis, ke estis agordoj, kie mi povas eble vidi...
kiel mi volas fari eble. Okay. Do nur restas iom pli ol unu torĉo. Kaj mi ankoraŭ ne scias kiel havi novajn, krom trovi ilin kaj konstrui ilin, sed tio ne sufiĉas. Do mi provas trovi tiun. Kaj mi devas resanigi multe baldaŭ. Tiu olivos min denove. Jes, mi havas novan torĉon. Fakte ancora ne polis min. Diable. Mi estis tro rapida. Oh, ĝi ne tiam bruligas min. Povas simple fari damaĝpontojn. Mi volas, ke ĉi tiu estas pli forta, mi kredas. Oh, jam estis pli forta, sed mi volas, ke ĝi estas eĉ pli forta. Tu bone? Ne... ne faru tion. Ok. Bone, mi bezonis... Ove, mi devas fari multe, sed mi... daure travivas. Ĉu estas tago? Yes. Ove! Amba, oh yes, nur unu restas, bone. Shilon. Uve. Ah, nur restas unu torcho nun. Nur restas unu. Oh, mi ne scias kion fari. Se mi havas multan aferon, do eble vi... momenton. Jes, pli da atako denove. Do, kion mi povas konstrui? Oh ne, mi devas resanigi la kapon. No, mi provu tiun kuraĝe, jets pocion. O, mi konstruis du. Oh, kio okazis? Kaj kial estas ŝlosilo tie? Do, eĉ se nun estas... en la angla, mi ankoraŭ ne tre bone komprenas la ĵuron, ĉe ne? Sed ja iom pli bone ol antaŭe. Do, tio... tio devos sufiĉi, mi supozas. Ka fakte estas tiuj ruĝaj malamikoj ŝajne kiuj pulas min, voligas min. Jes, mi preskaŭ denove ne plu havas torĉojn. Ja, mi tute ne povas fari tion. Do, mi ne scias kiel travivi pli longe. Sed, ok, por nun ĉi tio sufiĉos. Eble mi provos sole jam por eltrovi kiel tio funkcias. Eble mi trovos videon en YouTube aŭ io tia. Sed almenaŭ ni povis kompreni iom pli ĉifoje. Almenaŭ mi povis fari kompreni iom pli. Do, dankon pro via spektado, kaj ĝis alia fojo!